Lluvia esta noche. Como un árbol. Desde este helicóptero militar se procedió de inmediato a descargar las camillas para evacuar a los sobrevivientes que se encontraban en el lugar. En tierra, los uniformados aseguraron a las familias, a todos los sobrevivientes, y así iniciar el ascenso en medio de las ramas de los árboles. Los heridos fueron trasladados suspendidos en tierra funerarias con dos enfermeros militares.